Damang dainang nenronga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Oras madihita salhuna. Selamat Natal. Selamat para dihudiri laho majakon tahun baru 2024 hita ganuk marsada-sada. Di bagasa tikion adorang sosalpu tahun 2020 naing di pargugui Tuhan kita. Marhiti-hiti hatana nasartu hita alai jumulu mahita martangya kita. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangramoti ati-ati roha do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Tuhita salut na kadamang do dainang hata ni Tuhan. Di minggu na parpudi. Jala ari na parpudi tahun 2023 denek mesan buku panurirang Jeremia biddu 30 sada mamuka mesan ayat pitu masoh mai saha tuaya sia tapayut ihuk ma omahatan ni Tuhan. Ay songonondo hatan ni Jehuba marhisan ni roha mahamu marsura-sura mida si Jakob jala marolopolo mahamu mida ihutan niya kabangso parbegu. Pagir hamuna ma suara muna mamuji-muji jeladok kamu nama. Saya palua mali Jehuba bangsom pasi-pasi di Israel. Idama ikonau menogihon nasida siatano natukat utara. Jalau papunguhon nasida sian akka ujung ni tanoon. Rap dohot akka nama pitung do na papang na gabi-gabian dohot pangitubuan di tonga-tonga nasida. Tungluhutan na bulon do nasida akka na mulaki ituson. Rodo nasida tutuhu tumatangis do marhuraja. Au na manogihon nasida tuakka batang aik di dalan na hornop. Dang tagamon tarsulad di nasida disi. Ayaw do gabi ama di Israel. Jala Ibrahim gabi anak buha bajuku. Ido yang usaha na. Dihita saluh na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan ta Yesus Kristus. Totu molo tapatu paruji-ruji di bagasa ngolutta taringot tu tahun 2020 ragam do akka hasusaan ragam akka parokilon naro tu bagasan parangolotta sipata hasusaan do parokiloni jod do mabaik kita neng mago pakirimo tutukan bahkan jod do hita tarilu-ilu neng mardaddi bahkan neng manibil siya debata. Sipata moloro akka parukiloni mago dong ng akka haporsyaw. Na situasi ijut terjadi di bagasan parngolota. Alay na gabi suku-suku di bagasan roha do pikiratna. Moloro akka parukilon moro akka hasusaan. Tui sedohita mangalu-alu. Tui sedohita maporus. Jala ise do natabay di bagasan ngolutna nagabi haposan asa gabi margogo hita mga dupi akka parokilo naroy. Huria nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Diturpuk jamita nasahat tuhita dia pala partikyanon tung masetakas do di pasahat panurirang Jeremia sada baga-baga parasian ni debata tu bangso Israel na di bagasan si taon. Baga-bagay sa sitong na nanay paposo roha di nasida asa totong manad da nasida di balga ni holong padonganion panogunogun ni debata na totong hot tu bagas ngolo di nasida. Nang pinasida nung manibil siya na do pa ni debata. Alam memang mengizinkan persoalan terjadi.
Tapi bukan berarti ketika Allah mengizinkan bangsa itu menderita, bukan berarti Allah tidak memperhatikan mereka. Bukan berarti Allah membiarkan mereka, bukan berarti Allah meninggalkan mereka, tapi di dalam penderitaan mereka sekalipun sesungguhnya debata totong mamata-mata hon nasida. Debata totong makaholongi bangsoi songo balgani holong ni debata molo nasida uduk imatu debata. Artinya kasih Allah itu tidak pernah berubah kepada bangsa itu, sekalipun bangsa itu jahat. Tapi Allah terkadang ketika bangsa itu jahat, Allah mengizinkan penderitaan supaya bangsa itu benar-benar mengenal Allah. Nah, damang deidang nalonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Di hatan itu hanon takas dipakulingi hita. Di doa songono do hatan ni Jehovah. Marhisan ni roha mahamu. Mar surak-surak mida ni si Jakob. Jara manulupuluk mahamu mida. Luhutan ni akka bangso parpiko. Jeremia tampil mananggapi perhatian ni debata, atau istilahnya menjadi mediator antara Allah dengan umat itu. Dipasahat satu pengharapan sadapat kirimon naik kototong do poparan ni si Jakob. Ima bangso Israel, bangso na tertabat di Babeli, ikototong do nasida marpakirimon na mangol hulang tutukan. Artinya seperti apa? Dada gabe paru kilo ni mabanda sida dao sa debata. Allah di bagasan paru kilo na tu masa duduk situ tu ikut debatado hapurusan dinasida. Allah masih memberikan kesempatan dan harapan kepada mereka. Nah, di bagasan ayat na berikutnya takas do disidokon idama ikonau manuju nasida siantano natukan utara jelau papunguhon nasida sian naka ujung ni tanoon rakdot akan nama pitung do na papang nagabe-gabian do pagitubuan di tonga-tonga nasida. Allah mau mengatakan debatan yang madokon ibana totong papunguhon musik bangsoi mabamula bangsoi. Itu bukan ada inisiatif daripada manusia. Itu bukan ada inisiatif daripada ciptaannya itu orang Israel. Tapi semuanya inisiatif. Marhadohan sedebata, marharoruan sedebata. Jala debatado. Napatudun halong nerohana. Dada ala nasida purco. Tapi Allah janjikan, Allah pastikan bahwa dia akan mengembalikan bangsa itu ke tempat yang seharusnya. Allah memberikan kesempatan kepada bangsa itu supaya mereka bertobat. Di bagasan ayat napa siahon, rodo nasida tutu tumatangis do marhuraja au namanugio nasida dia kabatak aik di dalam nahornop dan tagamon tarsuladit nasida. Maka ketika mereka ditiki nasida Roma Postu debata, Allah akan memimpin, membimbing dan mengarahkan bangsa itu. Nah, damang dayna nalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Tentu jami tahun sahab matu situasi manang parngulot tadi jama si sonarion. Di tahun 2020 tolu naneng salpun nama satu kinari amanginang debata nunga madongani ngolutta. Alay molotung pedidongani debata hita di bagasan naka ngolutta. Dada alani gogotta. Dada alani hamalotta. Dada alani burjuta. Maka kita harus sadar. Firman ini mau mengatakan kepada kita. Kalaupun Allah memberikan kesempatan. Molotung pedilio debata akka partikin nalehet. Partikin na dinggat tuhita. Bohita mapurus. Bohita tolhas. Tu tahun 2024. Sasitong na dag ala ni gogottay
dak ala ni hamalota, dak ala ni burjuta. Ale ala asi dot balgani holong ni debata di bagasangoluta. Kebesaran kasih Allah yang menghantarkan kita hingga tiba tahun 2024 itu menunjukkan bahwa Allah itu luar biasa dalam mengasihi kita. Luar biasa hien holong ni debatai. Allah nungatung masai luar biasa holong ni debata. Na satu bagasan parang lota. Allah ni amangina paluasita dirita. Ditugu, ditiup, jala, didongani di bata. Maka tahun 2024 harus menjadikan kita jauh lebih baik karena Tuhan memberikan kesempatan bukan untuk melakukan yang jahat, tapi melakukan yang baik. So sada cerita manginang, sada ilustrasi. Ada masalah perjahat kelas kakap. Alani imano nga perjahat kelas kakap disadatiki ditembak polisi memana. Molo didok jelma mati suri. Mati suri memana alana ditembak polisi. Alai ditikina mati suryo ni mana. Dibuam suruh-suruhan di debata memana. Tunaroko. Diberi gimana ma na dinaroko on akalas ni roha. Disi adok maka bunga-bunga nama seuli aka musik. Baka tung masa gudang situ tu diberi imana aka artis top dunia. Natong tinggal di naroke marebasi nasida. Jadi doko ni masuru-suruan ima. Dak odo petikimu. Mulak maho. Bay ma ima kesempatan. Hule ma kesempatan tuh ni nasuru-suruan. Ulahumma nadinggan ni nasuru-suruan. Mula ma mangulu mamusenang ima amat tong. Mangulu musenang imana dipikir mana mamusenang natiki mati suri mana. So nang situ tudo HP ma dinarokwe. Di bawah hamun udah manginang ahana terjadi. Di ulah ni bahana mamusenang na jahat. Alana molo tumpe mati di bagasan hajahatot. Sorang sonang do narhana. Manako mamusenang imana, magbunuh mamusenang imana, ditakut polisi ditembak may mana las mati. Dung mati ibana, di bawah suruh-suruh ni mamusenang mana tunaroko. Tarsonggok may mana. Diberik imana dinaroko sudi nang ima teriak-teriak, sudi tangis, sudi ibarat na menjerit. Suku di mana matu suruh-suruh nama boni mana. Natuari sada ditiki na diboko tu son na ditembak kiau. Marsonang-sonang do sudinang. Ama didoko di masuru-suruani. Narahi amang na lagi promosi doi. Sa sitong na omma narokko ninna. Nah, amang inang nalonga di bagas sa tuata Yesus Kristus. Itu menjadi sebuah ilustrasi yang baik bagi kita. Sesungguhnya Allah memberikan kesempatan kepada kita untuk tetap hidup. Untuk tetap melakukan kehidupan kita, melakukan yang baik. Ditikina di debatado pe kesempatan di bagas parngulot tetap kedengkat. Jangan kita berpikir amang inang. Mata ulah ni barak nak gudang do ni amang inang. Ibarat na mana ya do bertong soalnya manginang nomor martogel may mana dapat di mana masih apa angka pasir rohana odo na toho berarti toho do na marjujo ninna di mana mamusan di malas tupur. Maka ketika Tuhan memberikan kesempatan kepada kita, ketika Tuhan memberikan waktu kepada kita, ketika Tuhan memberikan sesuatu napas kehidupan bagi kita, maka kesempatan waktu yang Tuhan berikan itu ikut apa kedui mangulau nadingkan, ikut apa luas do dirita dirajai ditugihon dio debata. Bukan berarti ketika Tuhan memberikan kesempatan iga beta pakai babana orang dengar. Terkadang dunia ini menawarkan segala sesuatu yang menarik. Ale di bawah hamun do amanginang. Dunia ini tidak pernah memberikan secara gratis. Ada konsekuensi.
Ada harga yang harus kita bayar. Hal ini yang manginang di ujung tahun 2020 di minggu na parpudion, di hari na parpudion, di paingot tu kita. Ngolotumpe tahun 2024 neng ojak, neng tolhas kita. Itu kesempatan yang Tuhan berikan. Maka pergunakan kesempatan itu untuk melakukan mangulahon sudi asini rohani debata, sudi holong ni debata, sudi akapartikia mutapake. Lapas sangapo debata ho Bartolomeo rohana. Debata maka holong hita. Sekali lagi, dipatohlas debata hita tu 2024. Baka satu sonari dan ala ni gugutta. Ala asida tolong ni rohani debata. Ala nabelges itu tudo holong ni rohani debata. Ala ni tahamulatihon. Taulah manedenggan. Hobar tua kapatik. Do holong ni rohani debata di bagasang ulutta. Amin martanya kita. Mauliatin mahu pasa rohanami Tuhan. Didenggan di basam di asini roham. Na totong di lehommu tu bagasang ulunami taruli hami Tuhan. Marhiti-hiti atam. Dihoko kami asa totong mamakya kepertikian hobar tuak kalau moniruham tiki nami patyon nami pasangapon kuar muda badia di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu. Salam sehat, selamat Natal, selama mempersiapkan diri menyambut tahun baru. Tuhan mengaramoti kita.